Tá daltaí Choláiste Feirste tar éis dráma dar teideal An Chéad Lá a scríobh. Is dráma faoi leith é An Chéad Lá mar go mbeidh sé le cloisteáil agus ní le feiceáil. Is smaoineamh é seo a bhí agam cúpla bliain ó shin i bhfírinne idir agus mé ag caint le Raidió Fáilte faoi drámaíocht raidió a dhéanamh mar dar ndóigh tá mise i gceannas ar Aisling Ghéar, an comhlacht amharclainne. Agus ansin tháinig mé aníos le smaoineamh go mb'fhéidir go dtiocfadh linne, Aisling Ghéar agus le Raidió Fáilte agus le Coláiste Feirste tíocht le chéile le rang drámaíochta s'acu chun dráma a chumadh. So ar aistríodh roimh líne gobnait mar sin? Sílim go raibh siad tógtha go maith faoin smaoineamh faoin raidió agus d'éist muid le cúpla dráma raidió agus bhí, you know, bhí mé cineál ag rá leo faoi na rudaí gur féidir leat déanamh ar an raidió nach féidir leat déanamh ar an stáitse. Mar le raidió níl gá ach fuaimeanna, you know, má tá tú ag iarraidh, you know, go mbléascfaidh bus ar, you know, nó go dtitfidh eitleán isteach ins an Chultúrlann, bhuel is féidir leat sin a dhéanamh ar ar an raidió. An rud a bhí níos dúshlánaí ná an dráma a scríobh, you know. Sílim go ní raibh siad cinnte faoi cén bhealach a ndéanfadh siad sin ach, you know, rinne siad go fíormhaith é. Agus thuas mar sin agus do ghuth isteach mar ansin thig leat na daoine eile thart ort a choinneáil i do shúile so it's dynamic, it's not this, you know. Sin duine. Bunúsach dráma é faoi daltaí ar Choláiste Feirste. Tá seanscéal ann sa scoil faoi Jimmy Riddle so rinne muid iarracht rud éigin cosúil leis sin a dhéanamh ach d'athraigh muid an ainm so tá sé just faoi cailín a théann ar strae agus a bhuaileann le taibhse agus tá cineál scéal cosúil lena chéile acu. Cá bhfuil tú ag dul? Ar siúlóid. Cá háit? Ar cheann de na móinteoirí. Sílim gur sin an rud atá i gceist. Ghlac mise páirt den ceann de na príomhcharachtair, Méabh is ainm di, agus téim, is mise an cailín beag a théann ar strae agus a bhuaileann leis an taibhse. Le bheith ionraic, ní raibh sé chomh deacair sin. Bhí sé maith mar bhí an-chuid smaointe difriúla ag gach duine, but bhí sé deacair le, you know, le gach duine a bheith ag aontú lena chéile agus le déanamh cinnte go raibh gach duine sa rang, you know, nuair a bhí, nach raibh daoine ansin agus nuair a bhí daoine in ann na rudaí a scríobh suas ní raibh déanta, but bhí sé, bhain muid sult as. Bhuel, bhí. So ní téann craic. Craic ar bith. agam fiú cá háit le dul. Cad é mo pheann caillte? Oh no, tá drochmhothú agam faoi seo anois. D'fhoghlaim mé a lán. Is tá, you know, bhí muid uilig ar bhealach ag siúl isteach ins an ndorchadas leis an phróiseas. So sílim gur fhoghlaim mé an bhealach a ndéanfainn cúpla rud difriúil, you know. Tá sé deacair bheith ag feidhmiú taobh istigh de rannóg oideachais, nó taobh istigh den syllabus chomh maith. So, but yeah, ba bhreá liom é a dhéanamh arís. Bhain mé, bhí sé an-deas bheith ag obair le daoine óga, ní dhearna mé sin le tamall fada.